mandibulise kuni bathandi bezemidlalo emzantsi afrika ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwisizwe lethu seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo namhlanje baphulapho ndiniphathele ke indaba futhi ke ngo-stuat bax apho kuthiwa ke lixesha okubana umfana umtela ngoku makebe yindoda lixesha ukubana umfana umtela makeme ngeenyawa jonge undonakele phaa kwitim yakhe phantsi kwesandla sakhe baphulapholigobae uzawtatha ukujonga baphulaphula apha qalekha izathesi kunzima ubaxter uzawthatha ukujonga unambe 1 phantsi kwe-ds tv premiership ngoku yimamelode sundowns idlale imidlalo engu-5v baphulaphul ke yazawina for yadra 1 yahlala neepoints eziyi-1t3 isundowns uzodi ga ngoku kuphi napho ubaxter ngoku akwazi uba ayofumana isundowns noma kuthiwa ngoku yayileqa uyayileqa nzima baphulaphul into ebalulekileyo iigames zokuqala kwi-seasons izona zenza temi bethathe league astrkumele uba ke noko ukuyapha kugeme esihlanu ye-6x azame utshintsha umfano omdala ikhaizathis ihleli phaa kwinumber thirtee idlala imidlalo eyi-fve yawina one yadrawa two yaluse two yana-five points yikhaizathis ke leyobapethetha ukuthi ke akukuhlangangaphantsi kwesandla ke sigabaster enye into esiyiqaphelayo ke ethina ngabanye ngabanye phaa kwikhaizathis ngaphakathi ebaleni ke ilidership ke iyadingeka yikho akekho ke umdlala okwazi ulidar phaa ngaphakathi ebalen umdlali ke abazokwazi abadlali abathele kumoyika phangaphakathi ngaphakathi umdlali ozokwazi okubana ke xa bengawenzi umsebenzi kabaxter abakhwaze phaa abathundeze aba, aba abakhuthaza ngoba ke uzothatha ukujonga uerik mathoho ebeunikwa ibhanti umfana omdala kodwa umfanamdala akakwazi ukuthetha akangomntu ke usesithetha uzumsola ubuzathi ukuqaphela pha isizolo kutheka kusongena ubenet parker kula m ezuzwanyana wakhwazakhwaza phaa upaka abaa thanda ke ukuphakamisa iintloko into ethetha ukuthi ke nelidership phaa kwiqela lekayizer chifs iyadingeka yilaa nto ubaster ngoku into umebeyayenza asebenzise ubudoda eme kwizwi lakhe angajiki angabi nandaba ukuthi ubani uthini ngoba kwixesha elinintsi uzawbeksa kubalandeli abalandeli ke bazawuthi faka lo mntu bamfunayo abanye bathi faka lo abanye bathi faka lo wena bester ngoku mele uba ngoku uthethe ilizwi lakho uthathe uyitubele ngukhune umbuyisiele kwezapali ukuze akwazi kukuncedisa phaa ngaphakathi ngoba ke ngomnye wabadlali abalidayo phaa kwikhaizatshs futhi ke abadlali abanintzi bamhloniphile uyitumele ngukhola ngoba kudala ke waba ikaptein ekhaizatshis la mfana ke bayenombuyisilaphaa ngaphakathi ezimpondweni asebenzisane naye alide phaa ngaphakathi ebaleni akhwazi abadlali noko umohluko ke ungakhona ngoba wadlali bekhaizatshis noko bathande ukubakhelese futhi ke abahoyi baphulaphula bazazi ukuthi badlalela eyipi na itim ngoku ikudingeka ke umntu ozokwazi ubacontrola phaa ngaphakathi ebaleni baphulaphu lokokugqibela uyabonaka uba sizawuthi ke isisombululo kukususa ukabexter sifake uarthurz on asikasombulule apho senza izinto zibe wes ngoba ke sizawuthatha igama lika-arthurzon ke silicishile phantsi ngoba uzawufika uarthurzon phaa athi naye uzama ukwenza utshintsho mhlawumbi ke aluze igameseziyi-f kuya ku-fiv badike futhi abalandele bathi ke uarthurzon uyasidlisa sifuna omnye umntu kanti kha izzath ngoku ngeyikhangela ukufa uba kuphithat ifake apho kufa kukhoyo ingathathi <muchas> ke uarthuzan ithi ke sisisombululo sekha izatshingobake ngokususa uarthuzan pha kwireserve side ekha izthsniyambulala ke i-mdc wekhaizhsuarthuzan uqhuba kakuhe kakhulu phaa kwireserve side ekaizsdanimsusa nithi ungubani ozophinde enze iiplazekha izatsh zngoba ke once asuke pha asuwe kusinia tim maphuma kusenia tem uzawubegxosha umfana omdala gubani ke ngoze aphinde akhe iplez ekhaizashi urit ke urtzn kwi-m dc side kaskaizs ke mayimelane neengxaki zayo phaa kwelaa cala likasinio adima umzekelo ngoku ubaste bukumele uba yenda ngokuhlala phantsi azam ukujonga isikwate kusiso and ke umdlalo wakhe wayizolandiuthanda ngancam la ntooba iplaye recive ibhola iphakamesentloko ithathwe ibhola ibekwe ngqo phambili bokumele ubaubaxte ngoku uthi bhola maibekwe phantsi kudlalwe ngoba ke esastarting line ups zolo besisihle kakhulu bukumele uba ke siphumelele le nto endithi ke mna ke netyaa ndilibeka pha kubadlali abazimiselanga abaphulaphuli ngeke esasikwati sekayizatshis ohlulweyo kukubetha igalansi zolo lihlazo baphulaphule kuya ke kubadlali Chiefs eyo baninzi abadlali abene-injuries nguniqo vishi nguzuma ngucastro ngungezana kunange nguserhota ngabo ke abadlali abane-injuries pha Chiefs kodwa ke naba bebekhona bekumele umsebenzi bawenzile kodwa -agay nokhambule ndisaphinda ayikho into abangayenzelweyonekaizathis ut maka bakhohlwe makavula bakhohlwe bona obabini azam babeki xaleli asebenzise abadlala abazamthatha abamnikeze udumo uaga nokhambule maka bakhuphe kwisikwati sikha izatshiwo sikhaningene ke nandike baphulaphulke nishoto okubana ke niva njani ke ngezi ndaba nize ke ningakhohlwa ke usubscryibea kulechanneli ukuze ningaphoswa zezzemidlalo endiza nothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli